Cafés, reuniones, llamadas, eventos. La ciudad no se detiene y la vida tampoco. Pero en medio del crecimiento y el desarrollo, hay lugar para lo más importante, y ese lugar es Boscara. En Sitpach, a unos minutos del periférico de Mérida y en el corazón del desarrollo residencial de la zona, está Boscara. Cerca de escuelas, hospitales, restaurantes, centros comerciales y todo lo que necesitas. Una comunidad en donde puedes disfrutar de eso que le da sentido a todo lo demás, respirando la naturaleza del lugar donde sabes que los esfuerzos valen la pena. Un lugar en donde las llamadas se vuelven sonrisas, las reuniones son partidos, los eventos son paisajes y el crecimiento que vives es el de las personas que más quieres. En Boscara puedes jugar minigolf, pasear en el pet park, jugar en las canchas de pádel, disfrutar de paisajes con increíble vegetación y otras increíbles amenidades. Rodeado de naturaleza, respira y suspira en Boscara.